Hallo baratuwa, tsatsing lena re tlo ithuta ka bohlokwa ba bohlweki. Ha re bua ka bohlweki, we mean cleanliness, the state of being clean. Re dule re hlwekile tikolohong ya rona le mmeleng ya rona. Ha re utlweng he. Morero wa pale ena ke ho ruta ho mamela ka Sesotho, ho bua le ho nontsha mantswe ao re a tsebang e leng tlotlontswe. E hlahisitswe ke Mmaelehleng ya Tshwaedi bakeng sa Sesotho le Tshwesikona. Nkadimeng ditsebe he, re tsebe ho mamela pale ya tshibollo ya phopho, tjhotjho le metswalle ya bona. Ka hobane bohlweki ke karolo e bohlokwa ya bophelo bo botle, re tlo tla re etsa dipale tsa rona ka dikgaolo tse ngatanyana. Ha re theng ditsebe he. Kgaolo ya pele, ntwa ya ho hlapa. Dumelang metswalle, lebitso la ka ke Phopho. Ke na le dilemo tse 3. Na o ka akanya mmala eo ke o ratang ka ho fetisisa? Ke dula lefatsheng la dikokwanahloko tse ntle le bomme ba ka, bana beso le motswalle wa ka wa hlooho ya kgomo, Tjhotjho. Dumelang metswalle, ke nna Phopho. Ke na le dilemo tse 4, mme mmala o ke o ratang ka ho fetisisa ke o moputswa. Ke dula le mme wa ka, mmangwane le bo motswala ba ka lefatsheng la dikokwanahloko tse ntle. Tjhotjho ke yena motswalle wa ka e moholo ka ho fetisisa. Dumelang metswalle, ke nna Lemi. Le nna ke dula lefatsheng la dikokwanahloko tse ntle. Mosebetsi wa ka ke o boloka botsitso ka maleng. Ke moahisane wa Phopho le Tjhotjho. Dumela. Ke nna ha ke motswalle le mang kapa mang. Nna mosebetsi wa ka ke ho kudisa mmele le mpa. Haholo ya bana ba sa rateng ho hlwekisa meno le matsoho a bona pele ba ja dijo. Enwa ke Boitumelo. O rata ho bapala ka ntle le metswalle ya hae. Ha a rate ho hlapa hobane ho fokotsa nako ya hae ya ho bapala le metswalle ka ntle kapa ho shebella mananeo a televishene ao a ratang. Tumi! Ke nako ya ho hlapa. Ho hoa mmae a le ka phaposing ya bojello. Tumi o ntse a bapala serapeng le metswalle ya hae lereko le serialong. Ba ntse ba swinka, ba bapala bole ke maipatile le hore ba qeta ho tsorama kgweding. O utlwa teneha ha mme wa hae a mo bitsa ebile a mo sitisa papadi le metswalle ya hae. Mme, na ho ka loka ha nka katla ha mmamorao-nyana ho hoa Tumi a ntse a le kantle. Papadi ya rona e sa le monate ho! Mmae ha ikutlwe ho qwaketsana le moradi wa hae, mme ka hona o a mo tlohela a bapale hora e nngwe hape. Ha Tumi a ntse a bapala, o utlwa lengwele la hae le ba botsikinyane. Ha a sa re o shebile eo, botsikinyane bo theohela sefubeng. E se kgale mpa ya hae e hlohlona ho a sitwang ho ingwaya hobane e a tshwatshwasela. Ha ke ikutlwe hantle metswalle. Ke nahana ke kene ka tlung. Ke tla le bona hosane. O thuntsha lerole ho ya bolella mmae ka ho longwa ho a ho utlwang. Hlaha le Bobe ba natefetswe ke ho jaifa letlalong la Tumi. Hohle moo ba hahabang mmeleng wa Tumi ho ba botsikinyane bo hlantshang. Hela monna Hlaha, ke nahana ho kena ka lehanong la Tumi. Ke batla ho ya ka maleng a hae ke mo kudise. Hela nkemele hle monna. Ke se ke joa ke bodutu mona letlalong.
Mme, ha ke ikutlwe hantle. Mmele wa ka o a longwa. Mmetso wa ka ona ekare ke kwentse lehlabathe. Hang mmae o mo tshella metsi a ho hlapa, a tsebe ho apara diaparo tse hlwekileng. Hona ke ho qala ha kokwana ya ka maleng. Tumi, ha o qeta ho hlapa, o momone pidisi e le nngwe ya vitamin ya C. E tla thusa ho kokobetsa bohloko bo mmetsong. Ka hobane Tumi o hlapile, a tena diaparo tse hlwekileng, mme a momona le vitamin ya C, o ikutlwa a le betetshana. O lokela ho enwa hape ka makgetlo a mmalwa, hore Lemmy a tsebe ho fumana matla a ho lwantshana le dikokwanahloko tse mpe. Lefatsheng la dikokwanahloko tse ntle, Phopho, Tjhotjho le Lemmy ba ntweng. Ba lwantshana le O, hlaha le bobe. Phopho, Tjhotjho le Lemmy ba raha, ba tebela ho fihlella O, bobe le hlaha, ba kgonyetsa mehatla, ba thuntsha lerole ho ipholosa. Kgetlong lena ba hlotswe ntwa ya kokwana ya mala. Botsikinyane ba Tumi bo fedile. Ho setse ho khwayakhwaya hanyane mmetsong, empa Lemmy o tla e hlola. Ba rwetse meqhaka ya tlholo. E fella mona tshomo ya rona he metswallenyana. Re bone bohlokwa ba ho dula re hlwekile. Hobane dikokwanahloko tse mpe di dula di nka monyetla moo ho silafetseng teng. Ke mona moo re fumanehang teng marangrang a dikgokahano. Ho fihlella nakong e tlang. Bye!